Le banc de fonte, mangé de mousse, semblait s'enfoncer lentement dans la terre détrempée. Emma passa devant sans s'y attarder. Son souffle formait de petites volutes qui s'effilochaient aussitôt dans l'épaisseur du brouillard. C'était son rituel, courir au crépuscule, comme une tentative de fuir quelque chose ou peut-être de s'en approcher. Le parc de Saint-Léandre, avec ses arbres noueux et ses sentiers sinueux, avait été un refuge autrefois. Maintenant, il semblait retenir son souffle. Ce soir-là, l'air portait une odeur d'humidité plus lourde que d'ordinaire, un parfum de terre retournée, de feuilles pourrissantes et d'un soupçon métallique, presque imperceptible. Les sons, eux, paraissaient aspirés par le brouillard. Le bruissement des feuilles mortes sous ses semelles, le frottement régulier de son legging contre sa peau, tout semblait comme ouaté, comme si le monde l'écoutait courir sans jamais répondre. Elle connaissait chaque détour du parc. Pourtant, au bout de la 5e boucle, un détail la frappa. Le vieux lampadaire au croisement du sentier nord ne brillait pas. Il avait toujours vacillé, mais jamais éteint. Elle ralentit, jeta un œil à sa montre, puis repartit. Le bruit de ses pas, jusque-là rassurant, sembla soudain se dédoubler. Un rythme presque semblable, mais pas tout à fait. Un soupçon de retard, comme un écho qui ne venait pas des murs, mais de la brume elle-même. Elle s'arrêta, écouta. Rien. Puis repartit, plus vite. Le bruit reprit, encore et encore. Un pas de trop, une respiration qui n'était pas la sienne. Où était-ce le vent? Non, il n'y avait pas de vent. Pas ce soir. Emma secoua la tête. Elle connaissait ce jeu. Le cerveau, quand il avait peur, comblait les vides. Elle avait appris à ignorer ses absences, ses trous dans sa mémoire, ses flashs de lumière blanche et ses odeurs d'alcool médicinal qui montaient parfois sans prévenir. Depuis cette nuit-là, la nuit de l'agression, elle courait, pour respirer, pour oublier. Mais le parc ne l'oubliait pas. La 2e nuit, le brouillard était plus dense encore, comme s'il avait goûté à sa peur et en voulait davantage. Les arbres, d'ordinaire ses compagnons silencieux, prenaient des formes difformes. Certains semblaient se pencher vers elle, d'autres se refermer. Elle courait pourtant, plus vite encore, sentant une tension familière dans ses mollets, une brûlure dans sa poitrine. Et puis, elle l'entendit à nouveau. Un pas, puis un autre, pas tout à fait synchro, trop léger pour être une bête, trop irrégulier pour être mécanique. Pas humain, mais presque. Elle s'arrêta d'un coup, les mains sur les genoux, haletante. Le silence tomba comme un rideau. Rien. Elle se redressa lentement. Et là, au loin, une ombre, pas humaine, une silhouette, indistincte, comme griffonnée au crayon noir sur une feuille humide. Elle ne bougeait pas, ou si peu, juste assez pour que le doute s'installe. Emma recula d'un pas, puis 2. La silhouette ne la suivit pas, mais elle sentit une pression, comme si l'air lui-même devenait plus lourd. Elle tourna les talons et s'enfuit. Ses pas claquaient sur les graviers détrempés. Derrière elle, rien. Du moins, rien qu'elle puisse voir. Elle ne dormit pas cette nuit-là. Les jours suivants, elle courut plus tôt, puis plus tard. Elle changea de parcours, évita le sentier nord, puis y retourna, comme attirée malgré elle. Le brouillard devenait une présence, non pas une chose, mais une volonté. Il ne se contentait plus de masquer, il hantait, il retenait, il enfermait. Un matin, elle trouva une trace de pas, petite, fine, comme celle qu'elle aurait pu laisser, sauf qu'elle n'était pas venue ici depuis 2 jours, et il n'avait pas plu. Elle la fixa longtemps, les bras ballants. Puis, lentement,
Elle posa son propre pied à côté. Même taille, même inclinaison. Ça ne voulait rien dire. Ou trop. Quelque chose avait changé. La brume n'était plus simplement blanche. Elle portait des reflets gris, parfois bleutés, presque nacrés. Elle semblait bouger même sans vent. Parfois, elle s'ouvrait devant elle comme une bouche. Parfois, elle se refermait. Et toujours, les pas. Parfois devant, parfois derrière, parfois, partout. Elle avait tenté de les enregistrer. Le téléphone ne captait que le silence. Mais elle les entendait. Elle en était certaine. Comme elle était certaine que la silhouette se rapprochait. Son psychiatre parlait de stress post-traumatique, de mémoire fragmentée, d'hallucinations auditives. Il lui avait proposé des antidépresseurs. Mais la terre humide, elle, ne mentait pas. Ni les ombres, ni la sensation tenace que son parc, ne lui appartenait plus. Un soir, elle trébucha. Sur une racine? Non, sur rien. Elle se releva, genoux écorchés, et vit, juste là, à hauteur du sol, des empreintes, en double, comme si quelqu'un l'avait suivie, ou précédée. Elle se força à rire, un son court, sec, et se remit à courir. Puis vint la nuit où le brouillard devint opaque, pas dense, opaque. Elle ne voyait rien. Son bras, tendu devant elle, disparaissait. Elle avançait lentement, à tâtons. Les sons étaient comme avalés, étouffés, comme criés sous l'eau. Et puis elle les entendit. Les pas, juste derrière, précis, sûr, non plus un écho, mais une présence. Elle se retourna. Rien. Avança. Les pas reprirent. Elle accéléra. Ils s'accélérèrent. Elle courut. Ils coururent. Et puis elle vit. L'ombre. Devant elle. Non plus floue, mais précise. Une femme. Même taille. Même allure. Même course. Elle tendit la main. L'ombre fit de même. Un miroir. Mais alors, la silhouette derrière, elle se retourna. Le visage. Le même. Son visage. Mais plus jeune. Plus pâle. Plus figé. Les yeux grands ouverts. Les lèvres entr'ouvertes comme pour crier. Et dans ses yeux, une terreur ancienne. Une nuit. Une ruelle. Des mains. Un goût de fer. Elle voulut hurler. Aucun son. Juste ce brouillard qui vibrait, qui murmurait, qui se souvenait. Et soudain, elle comprit. Ce n'était pas une poursuite, c'était une répétition. Le brouillard n'était pas un voile, c'était un théâtre. Et elle, actrice et spectatrice. Son souffle s'accéléra. Elle courut à perdre haleine, mais chaque pas semblait la ramener en arrière. Les arbres se tordaient, les lampadaires vacillaient. Le sentier se refermait sur lui-même. Les pas, les siens, la suivaient, la précédaient, l'enfermaient. Et au centre, la scène, la nuit, le cri, le froid, le sol mouillé, les doigts sur sa gorge. Mais cette fois, elle était là aussi. Elle vit son double tomber. L'autre, elle, celle d'avant, celle qui n'avait pas encore couru, qui ne savait pas. Et soudain, le cercle se referma. Elle tendit la main, toucha l'air, mais le brouillard se referma sur ses doigts. Les pas, les siens, toujours. Et elle courait. Encore. Elle courait. Encore. Mais plus rien ne fuyait sous ses pas. C'était comme courir dans un rêve trop lourd, où chaque mouvement semblait ralenti, englué dans une matière invisible. Le sol n'était plus du gravier, ni de la terre. Il n'était plus rien. Et tout autour, le brouillard n'étouffait plus seulement les sons, il avalait la mémoire. Les arbres s'effaçaient derrière elle. Les lampadaires, même éteints, n'étaient plus là. Le banc, mangé de mousse, n'existait plus. Ou alors, il n'avait jamais été là. Emma sentit une brûlure dans sa gorge, comme si l'air lui-même refusait d'entrer. Elle voulait s'arrêter, mais son corps poursuivait, mu par une volonté étrangère, ou peut-être la sienne, mais d'un autre temps. Elle chercha un repère,
un ancrage, n'importe quoi. Mais ce n'était plus un parc, ce n'était plus Saint-Léandre, c'était un souvenir, pas le sien, ou pas seulement. Elle se retrouva debout, immobile, devant une porte. Le brouillard avait reculé, juste assez pour révéler une façade qu'elle ne reconnut pas immédiatement. Pas de numéro, pas de nom, juste une porte gris pâle, rongée par l'humidité, dont la peinture pelait comme une peau ancienne. Pourtant, elle savait, c'était chez elle. Elle recula. Non, elle n'avait jamais vécu ici. Et pourtant, son pied glissa sur une dalle fendue. Elle la connaissait. Elle connaissait la fissure qui traversait le seuil, les marches irrégulières, le loquet qui grinçait comme un cri d'enfant. Son cœur battait trop vite, comme s'il tentait de lui rappeler quelque chose qu'elle refusait d'entendre. Un claquement sec. Elle tourna la tête. Une silhouette se tenait derrière elle, juste à la lisière du brouillard. Même contour flou, même hauteur, même bras pendant. Mais cette fois, elle avait un visage, ou presque. Les traits étaient flous, comme s'ils avaient été frottés, effacés à la gomme, sauf les yeux. 2 taches noires, fixes, trop fixes. Emma voulut parler, mais sa langue semblait collée à son palais. Elle fit un pas en arrière. La porte s'ouvrit derrière elle, sans un bruit. Le hall était sombre, mais familier. Trop familier. Elle le traversa sans réfléchir, comme si ses pieds se souvenaient d'un chemin que sa conscience refusait de reconnaître. Des cadres ornaient les murs, mais les photos étaient retournées. Tous sauf un, sa propre image, plus jeune, souriante, incertaine, et à côté d'elle, une femme plus âgée, la main posée sur son épaule. Mère? Non. Infirmière? Peut-être. Un nom lui échappa, Anne, ou Anaïs, trop vague, trop flou. Et derrière elle, dans l'ombre du cliché, un détail, un coin d'un rideau entr'ouvert, une silhouette impossible à discerner, mais là, toujours là. Le salon était vide, trop propre, stérile. Elle sentit l'odeur, pas celle du renfermé, ni de la moisissure. Non, l'odeur de l'alcool, médicinal, astringent, presque acide, comme une piqûre dans la mémoire. Elle recula, heurta un meuble, une table basse, dessus, un carnet. Son carnet, ses notes, des dates, des heures, des boucles dans le parc, des phrases incomplètes. Vue encore, même silhouette. Pas sûr, brouillard plus dense, lampe nord HS, coïncidence. Et puis, à la fin, ce n'est pas moi. Elle tourna la page, vide, puis une autre, un dessin, à l'encre noire, un visage, le sien, mais déformé, étiré, le regard vide, et autour, une brume striée comme des ongles sur une vitre. Elle sentit une présence, tourna la tête. Personne, mais la lampe s'alluma, toute seule. La cuisine était ouverte. Elle avança. Au mur, un calendrier. Mois de mars, barré jusqu'au 14. Ensuite, plus rien. Mais aujourd'hui, elle en était certaine. Nous étions en décembre. Non? Elle vérifia son téléphone. Écran noir. Batterie vide? Non, il n'y avait pas de téléphone. Elle n'en avait jamais eu. Alors qu'elle reculait, une voix s'éleva. Douce, murmurée, à peine un souffle. Tu es revenu. Elle se figea. La silhouette était là, dans l'encadrement de la porte. Plus nette, cheveux sombres, t-shirt gris, même leggings, même posture. Emma ouvrit la bouche. Qui? Je suis celle qui est restée. L'autre Emma s'avança, lentement. Les pas ne faisaient aucun bruit. Elle tendit la main. Emma recula. Mais la pièce derrière elle avait disparu, murée par le brouillard. Il n'y avait plus que cette pièce, cette rencontre. Tu n'as jamais fui, tu sais. La voix était douce, presque triste. Tu as juste oublié. Les souvenirs affluèrent, trop vite. Une chambre blanche, des murs capitonnés, des voix feutrées,
des médicaments, des semaines entières sans lumière, et puis la libération, le parc, le rituel, pour oublier. Mais elle n'était jamais sortie, elle n'avait jamais couru. Le parc n'avait existé que là-bas, une projection, une architecture mentale, un refuge ou une prison. Et maintenant les murs s'effritaient. Le brouillard n'était pas un phénomène, c'était une barrière, une limite. Et elle l'avait franchie. L'autre, Emma, sourit. Tu as brisé le cycle. Mais elle ne souriait pas vraiment. Emma courut. Pas dans le parc, pas dans une rue. Elle courut dans un couloir sans fin, aux murs suintants. Chaque porte qui apparaissait sur les côtés était une version d'un souvenir. Une chambre d'hôpital, une cellule, un miroir, une scène, un cri. Elle ouvrit une porte, vit une version d'elle-même, assise sur un lit, regard vide. Une autre, debout dans une salle d'interrogatoire. Une autre encore, recroquevillée sous un bureau, les mains sur les oreilles. Et toutes avaient les yeux fixés sur elle. Elle hurla. Cette fois, le son sortit, brut, cassé, mais réel. Et le couloir se fissura. Elle se retrouva à genoux dans la terre détrempée. Le parc était revenu. Mais tout était inversé. Les arbres, tordus à l'envers. Les lampadaires, penchés comme des croix. Le banc, brisé. Et au centre, un trou noir, béant, d'où s'échappait un souffle qui n'était pas le sien. Elle s'approcha, regarda, et vit son propre corps. Pas une illusion, un cadavre, le sien, vêtu comme elle, même blessure au genou, même montre, même regard figé. Elle recula, et comprit. Elle n'avait jamais survécu. La silhouette était là, au bord du trou. Elle n'était plus Emma, ni autre. Elle était le souvenir, le trauma, la répétition. Elle était la scène, le cri, le silence qui s'ensuit. Elle était l'écho, et elle pencha la tête. Le brouillard s'infiltra dans les narines d'Emma, dans sa gorge, dans ses yeux. Elle hurla, mais aucun son ne sortit. Encore, le monde se replia. Quelqu'un frappa à la porte, 3 coups, réguliers. Claire, sa sœur, leva les yeux de son téléphone. Elle vivait seule depuis des années, mais cette nuit-là, elle avait rêvé d'Emma. Encore. Elle ouvrit. Rien. Juste une enveloppe au sol. Pas de nom. Elle l'ouvrit. Une photo. Emma. Dans le parc. Mais prise hier. Claire sentit son cœur se serrer. Elle retourna la photo. Une phrase manuscrite, à l'encre noire. Elle court encore. Et dans le parc de Saint-Léandre, à la nuit tombée, parfois, entre 2 boucles de brouillard, on peut entendre un pas de trop, une respiration étrangère, et, au loin, une silhouette qui court, encore et encore, sur un sentier qui n'a jamais mené nulle part. Certains disent que c'est le vent, mais il n'y a jamais de vent ces soirs-là.